So now Dalai Lama makes, makes uh, uh, remarks. If we rely on two whole Dharma only for the, uh, nuns and monks, Buddhism can exist another uh, some generations. but majority of buddhist are not uh do not are um, uh, ordained the majority people like it's a lay person for example if you recite heart sutra and buddha was there accumulate all his uh manhood and all the mahayana bodhisattvas, was among the bodhisattvas Avalokiteshvara met uh, Shariputra and so on and so forth. This uh, Mahayana bodhisattvas, at least from the iconographic point of view, they are all lay persons. so-called eight bodhisattvas, eight very close disciple of a buddha 16 very close bodhisattvas of mandala did they are all uh, lay person so therefore the lay person and the ordained person are equally important to hold the dharma and then we can see Mahasiddhas and, and in Uh, masters panditas actually masters are uh not in ordained form but they are all lay person most of them, at least most of them and lay person form so therefore it is extremely important lay person those who are interested in buddhism need to study buddhist philosophy and buddhism thoroughly and after you are after they are properly and finished full qualified they should get geshe degrees without being ordinate person geshe degree is nothing to do with spiritualities i mean uh that's it to do with uh, uh ordination but uh, academic title So therefore, those who are study uh, Buddhist philosophy, never mind whether you're coming from West or East or whoever, African or never mind. So they should get Geshe degrees. And another occasion, uh, the ex monks of Jyutu uh, monastery, which are. there's over hundreds gathered in Dharamsala and uh, offered long life prayer for the dalai lama during this ceremony he explained to those people and you are now become ex monk but you all have a certain study you should not forget all this uh, that you studied you need to practice for yourself and benefit for the others this is very very important this is a, you all have a, this responsibilities so because this kind of uh, uh, from this idea it is a very very important to know that we uh, for example myself as lay person to be able to work as a dharma teacher i'm very proud of that and I'm very proud of that. So therefore, it's become more and more a uh, lay person teacher in the future will also even more and more. So therefore, all these lay person need to take care of their responsibility properly and their uh, to in uh, in order to serve the uh buddhadhamma that's what i'm thinking